Assalamu alaikum. Aijja 28 tarík Epril 2025, cómbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mongdur elakar mazé Mog bagi ar ARSA loi larái óiye dé zana giyé. Arkanor Cópru elakar mazé becá-becí manúic ókkol rifuzi ói zargói dé zana giyé. Giyói dé 28 tarík Epril 2025-ot Bormar mazé busa loiyóre ki ki hóti óiye dé yíanor riport ekkán bair ói aiccé dé zana giyé. Giyói dé ek macór bútore Arkanor mazé mainot foriyóre becá-becí manúic ókkol hóti óiye dé riport bair goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói dé 27 tarík Epril 2025-ot Mongdur Pratarwa farar hañsar mazé AA nemre cílling gorédde héçe ARSA loiyóre mukabela óiye dé zana giyé. Arkanor Cópru tounot Mog bagi militeri larái ónor karone 40,000-or uore manúic rifuzi óiyore hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Giyói dé 28 tarík Marec 2025-ot Bormar mazé busa loiyé dé héçe goto hailla bair goijjé dé riport onuzayi zeçé 3769 zon manúic moriyóre 5107 zon gail óiye dé zana giyé. Héndilla aró 110 zon maincóre aij foijjonto tuai nofadde zana giyé. Giyói dé ek macór bútore Arkanor mazé main bung héndilla dhoóñr dhoóñr bung ókkolot foriyóre dui zon manúic moriyóre 17 zon dheñça óiye dé zana giyé. Hétolla bóli Arkanor toun ókkolor mazé militeri sorkare félai giyói dé main bung ókkol héndilla bung ókkol tuaiyóre lofélaibólla pablik ókkole Mog bagire aros goijjé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibólla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.